Deh. Murid dari badan aku sudah labu, tak ada orang garak. Ah, ada pagi cik mami. Mimpi. Mak, tolonglah, Mak. Antau kain panjang den kini. Den akan magantikan Lihatlah dan bukalah mata hatimu, melihatnya lemah terluka, hingga semangatnya takkan pernah pudar, hingga Tuhan kan berikan. Oke, semuanya. Ini tak tahu, Pak. Wak urang tak pergi, Pak, ya? Tidak apa. Yo, El, ngapo tan kek kau pagi-pagi kondo, kau agak olahraga pagi, yang nanggo-nanggo kek kau ka muka, ka muka, nganggu olahraga, yang ah. Padang. Kamu aku mak, udah pagi-pagi, kamu yang tu olahraga aja, kek irang sodak, Bang. Sejak kau ambil lau, irang. Baliak lah, nyo baliak. Pagi ko caro nyo padang, oke, aku tengok tu hari lu. Oh, ni nak kau hari tu murah. Lah nak tengok, lah mana tu hari ni? Lah, urusan cemat dia, dia tahu. Lu ngapo lah, Mai, je? Belajar gitar cana Padang Kardi, lai di rumah Ardinyo. Barani-barani nak muncuang tu batanyo Ardi dan sambil duduak di onda tu, ni nah, duo ketek katun. Kita Padang. Nyo, mano Ardi ke Padang? Nyo Ardi ni, ka pasang tu mandi-mandi je. Sampai kini. Mandi je. Yo, yo lah Padang nonok lah. Anjing, bina musik itu ah. Yo, kalau ang tanyo dek awak, arak bilo nyo baliak, antu ado baliak, nyo lamo nyo tu, ngari lamo tu dah, apolai ka pasal banyak nyo piliah dah, cano ndio. Deh, apo caro ni Padang? Ni aja gitar ko ha. Awak aja nang gitar. Yo, lai main Padang ko kayaknyo. Nanti nyo, cumi, ya, ya, nggak ini, ya. Nggak putang. Main lah tanpa Padang. Wah, yo, awaknyo datang penampung, awak datang pagi, wah, yo. Awak ada cemek, cemek, main, yo, nak. Awak aja nang gitar, ni, wah. Jangan tak ni, lo. Lo. Apo tu tak sampai-sampai barang dia? Jak tagor mananti, lah iko barang lah abih kosong sado dia, ha. Jak tadi kan ambo mananyo-nanyo nak jo do barang ni tibo-tibo dah. Ko mi ha, cik karton tinggo leh. Gulo ni cik kilo je leh. Dak ado konton-konton barang ni pesan tako ni dah. Copek lah tek onton, copek muah. Yo, muah, copek muah. Awak nan remeh, baju ko lo menang amai lo. Ha, ko B nan namo ko, ko C namo ko, ko D minor, ko A namo ko. Sudah akreditasi, padahal pakai A bagai lo. Macam mana tu, tu main gitar ko. Awak lo dak, belajar gitar ado mudiak tangga guru ni, ndak. Apo nyo minta persyaratan ni ka awak deh? Ndak tahu ayam ni dak, tu ayam hitam, tu minyak goreng, bawang putih, bawang siga. Minta sudo dek awak, nan banyak-banyak minta ka awak deh. Tanah pauman ni minta ka awak deh, orang karang ni kan. Banyak persyaratan ni dulu. Ndak pakai ijazah terakhir bagi deh, Pak? Ndak pakai sudah dah. Tapi kalau nak belajar jawab dah. Ndak perlu banyak-banyak cuma tu lah. Aja putih lah jadi lagi wak kete. Ndak ni lingkungan apa so. Lah punik ni badan aku olahraga pagi dah. Umur apa ni putih kan dia calo. Dia mau padang aja ni kan? Ada rojot lah sampai pandai ka ah. Jadi sekolah mu? Ha. Cepik mu. Umur apa yang susun? Ndak topik nasi lagi terlalu kurang, yo, dak? Di mano, Ham? Di rumah Padang tu, Tek. Situ tau. Jan main lah, cubo kamari lu. Kamari lu, sapian ka ang. Tu bau pas nan setel lah, kuah. Jadi lah tako sabananyo, Tek. Indak ado di rumah dah. Padang lah suruah main. Teh, iyo. Anggo situ kan, Hasun pai moli aia ko kamari. Ardi, ang cai minggu ko dia. Dak ka susu ang dah samo tu jo Mancik Amel di rumah ko ni. Nyo, kan, tu je Tek Ardi jo Amel lai minggu ko ni. Pai bacewek ti adon deh, tu ti bujang lah nyo urang cano urang. Oh, deh. Tahu kali itu tu sobik dah kan. Nanti si kolong mah, lai nak sobik ka ang pinti lu. Baliak ang, tengok dek ang. Baju itu ka itu ini lah. Kain saruang baju ka langkap ang nah. Baju nak ka tukang, tengok lah baju dah baju pakai bola, ini pakai bola. Buat apa baju yo? Nyo buik deh lah baju tu gitu. Mangibah deh, jadi kau deh ini je. Sebuah tema lagu tu kau dek kadai situ. Gaya awak masiang-masiang, bahagia awak pun masiang-masiang. Apo kojo urang yang tak mambedo kek awak dengan jilah. Apo kato urang yang tak mangganggu kek awak dengan jilah. Iduik di dunia nyo samantaro. Jan banyak ponau nan dipikirkan. Mano aib urang, mano salah urang, dengan jilah. Mano aib awak, mano kurang awak, sadarilah. Inyo baduo jo Ardi rumah ni beta ti ji yo. Lai potang di tempat tu salah, loyo lah tempat tu salah, nak tembok tu salah ramiang. Mano lah kan andak kan rumah mudah nak rumah sapu dah. Baju tu ka itu, inyo kapian inyo palo tu, nak putiah tu, nak mancipu tu, padan. Mano kan andak kan, macam tu, yo, sayang. Tungau di sabuah lauik nampak dek mato. Kobong itam godang di palupuak mato. Oram kok tasuo. Salah urang nan saketek joleh dek awak. Salah awak nan banyak, oram kok dihiraukan. Lah, manyinggung gek tu ndo mau deh, macam lawan ka den sajo. Tuah, lah nyindu-nyindu ang, Pak Anjir, pai, lai, pai. Lah, tadi Pak Anjir main bawa ang, Anjir. Hah, kok lai cando bawa ayu agiah pitih ka den nyo? Ndak ado agiah pitih dah, nah. Tangguang ang kojo deh. Lah suruah urang pai mamoli, lai bautang, lai siko tengok lah buku ko ponor, utang inyo. Tak tatulih utang gek sudah neh. Bawa-bawa ko leh. Pai langsuang ang kai. Nah, tu, pai lah kan leh. Ko pitih main ka toleh ti dia. Bayar dah dapat nah. Bayar dah. Mu ado, mu utang dah nyo. Pitih nak ado dah. Busuk nak kudu tu ya. Cubo tu mangaku cek itu pun tak ada. Oke, siap? Siap. Oke, sip. Oke, warga Dusun Sengeceng, tangan di atas, sebuah tembang lagu yang akan dinyanyikan oleh Pak Dang. Gas! Indak omuah mautang aia. Baliak kosong dek Ketek kadai. Siapo namo urang yang pakai daster tu Tawi? Etek kadai. Dek, dek tu samakin manjadi-jadi. Nanti lupa war lu. Allahu Rabbi. Etek kadai. Siapo namo urang yang mangabu Tawi? Etek kadai. Siapo namo urang yang ho bingkang mungkang? Etek kadai.